Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Ni bula mai Levuka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ni bula, ni bula na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Siga Vakaraubuka, e tiko mai Viti ena siga vinaka nikua, na ika-18 ni siga ni vula o June, 2021. Nuitaki ni bulabula vinaka tiko ena vanua cava ga ni sema tiko mai kina ena siga vinaka nikua. Dou bula vinaka na sema tiko mai Rakiraki ena yasana o Ra. Dou bula vinaka tale ga na dau sema tiko mai Labasa, ka tale ga kina mai Vanuabalavu, kei na yanuyanu totoka o Taveuni. Vakabula tale tiko ga vei ira na sema tiko mai, vei ira na veiwekani era sema tiko vakadra ena yanuyanu o Nairai. Au kila na yakavi vinaka ni siga nikua, me vaka ni da marautaka tiko na italanoa eso mai na yasana o Lomaiviti. Ena siga nikua eda sureta tiko mai kina e dua na noda vulagi, vulagi taukei, vulagi dokai, vei keda ena yakavi vinaka nikua, ena nona mai talanoa tiko vei keda, ena mai bulagoci keda tiko ena nona tubu cake mai, nona susu mai Viti, kei na nona sema tiko ki na yanuyanu o Nairai. Au nuitaka ni eda na marautaka na veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Qo sa vakarau sara tu ga qo na noda vulagi ena gauna oqo, meda sa na vakabula sara yani vua. Ni bula vinaka turaga naita Sili Lomalagi. Ni sa bula vinaka marama naita Doctor Tarisi Vunidilo. Ni bula vinaka turaga mataqali Kalisito Vunidilo. Vakavinavinaka vakalevu ni soli e dua na gauna meu bau mai vakaitavi, meu veiwasei tu yani kina na nomudrau vatavata totoka oqo. Ka ni vatavata ni veiwasei, vatavata ni vuli, vatavata la ni au vakabauta ni vukei keda meda toso vata na noda kila ka, na keda itukutuku, e. Dina, dina taucoko. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni tarai Viti tiko na sogobutu me baleta na mate qo na COVID-19. Vakacava tu mada na vanua dou vakaitikotiko kina naita ena tiki ni gauna qo? Gauna qo keitou bau vakalala toka mai na mate ko tiko na COVID-19, e. Ia, sega ni dua na kisi e tiko na yasayasa qo. Se tou marautaka kina ni bau keitou, sega ni dua vei keimami tarai keimami tiko na mate qo. Era sega ni mai na veilesilesi ni tabacakacaka ni bula kei na veitabana tale eso. Era mai rai tiko ga ra gole tale. Isa, vinaka, vinaka sara ga ni dau galala tiko mai na kena dewa tiko na mate qo. E dua na ka ni mami nanumi kemuni tiko yani, na itavi kemuni na tiko mai vanua, vei keimami na tiko yani qo i vavalagi, ni keimami sarava tiko na kena dewa totolo sara tiko na mate qo, e. Keimami nuitaka ni na dua na gauna lekaleka ga qo, sa na rawa ni na lutu sobu vakalailai na kena dewa totolo na mate qo. Dua tale ga na ka keitou marautaka tiko naita na nodra sa tekivu mera mai vakaitavi na turaga marama vuniwai mai Viti, ka ra sa vosa sara ga ena nodra vosa. Cava mada na nomuni nanuma ena tikina qo naita Sili, ni se bera ni daru veitalanoa me baleti na irai? Se cava mada na nomuni nanuma ena nodra gole tiko mai na turaga marama vuniwai ena yasana o Lau, na yasana o Kadavu, au kila ni na siga nanoa ratou vakaitavi na turaga marama ni yasana o Naitasiri. Sa tiko tale ga na ituvatuva me ra mai vakaitavi na vuniwai na yasana o Tailevu. Tiko tale ga na macawa mai qo me ratou na mai vakaitavi na vuniwai ena yasana o Lomaiviti. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Na vakalevu marama naita. Au vakabauta qo na dua ga na seke ni bula na lako donuya. Lako mai na mate qo, vaka ga na qo vei gauna e liu, na seke ni bula qo. Ia, o ira ra vakayacora nodra itavi, sa ra tukuna tiko na itukutuku baleta na mate qo. Ia, au vakabauta. O keda ga meda dei, noda masu, da masulaka tiko na Tamada sa tabogo. Tu ga e lomada kece ga. Tu ga e lewa kece na ka kece. Na dua na gauna da na sotava qo, dua na gauna da na qai lako curuma na dredre da sotava tu qo. Au vakabauta na digidigi sa tiko ga vei ira lewe ni vanua. Era dau ni tukuna, era na tu tiko ni tukutuku vakasala. Ia na digidigi e tu yadudua vei keda. E sa vakaraitaka tu mai na tabana ni bula. O ratou sa tukuna na itukutuku. Au vakabauta se koya na Viti e tukuni kina na itukutuku qo. E se vuravura kece. Dina, dina sara ga. Dua na ulutaga vinaka sara ga qori o ni cavuta mai na digidigi, e. Sa dui vakatau sara ga vei keda, sa ra vakayacora na tabana ni bula na nodra itavi, sa qai vo o keda, e. Ia, vinaka, vinaka vakalevu sara naita na nomuni veiwasei mai na tikina ya, ko gole kina, gole tiko ga kina na kerekere, e, vei keda na lewe ni vanua, meda qarauna na noda veimaliwai, na noda veitosoyaki, me kua na veitosoyaki. Sa tukuni sara ga mai meda tiko vakadua, baleta na veitalanoa vata kei iratou na vuniwai na macawa sa oti naita, tukuni gona ni levu ga ni noda veitosoyaki e toso tiko na mate qo. E toso tiko na mate qo. Kena ibalebale meda saga me kakua ni toso, meda tiko vakadua. Ni da tiko ga vakadua ena sega ni toso na manumanu ni mate qo, e, na COVID. Vinaka, vinaka vakalevu sara turaga naita. Ia, qo me daru sa gole sara yani na daru veitalanoa meda sa gade mada yani kina yanuyanu totoka na Irai. Sa na tarogi kemuni sara kina na tikina gona qo, ke rawa ni o ni vakamacalataki kemuni, na nomuni vuvale, rau na nomu itubutubu, kei na nomuni susu cake mai ena gauna o ni se cauravou lailai kina me yacova mai na gauna daru veitalanoa tiko kina qo. Rawa ni o vakamacala mai. Vinaka. Ni bera ga niu vakamacala, au gadreva meu vakabula tu yani ena veiyasana 14 na veitikina kece e Viti. Vakabula tiko yani na mataveiwekani, kila eda sema tu, e dua ga na matavuvale da basika mai kina, da veiwekani kece tu ga. Ia, e au sucu ga mai na koro, au susu ena koro, au vuli ena koro, tiko mai na kalasi 1 ki na kalasi 4 ni bera ni rau gole mai na itubutubu, qai mai tekivu na kalasi 5 i Nabua, e. Ia, na noqu susu mai na koro, au kila vinaka tu na keitou, da tu na koro, sega ni levu na ka da rawata na noda itubutubu, tabula vavanua. Sega ni rarawa, se da lalai, se da lako tu i viniu, da se 5 na kalou me matailalai, sa da kau taga me da lai vili niu. Au kila ni se rairai sa kalasi 1 beka, kalasi 2 sa lako tu. So na gauna keitou, neitou tikotiko na qele keitou, neitou qele na vuna keitou da lai vili niu kina. E wavokita tu na uciwai. So gauna me tau na uca, na takawa ga na kawakawa niu, e. So gauna niu se kalasi 1 beka, se kalasi 2, so gauna au lutu vata i uciwai. Sa ratou qai raici au cake tale. Vata ko sa rawa. Ia, na nodrau sa lako mai Suva o rau na noqu itubutubu, e mai vakasucu kina o neitou na. Bale, e mai Nona ga me sa gole sara mai vadua o tamai keitou. Keitou sa qai tu ena koro. Ena koro. Keitou sa qai toka ni vavitacini, koya qase vei keitou sa lai vuli sara dua tale na koro, ko i Toga, village school. Ia, mai kea au sa qai toka au. Sa sega ni saumi noqu curucuru. Dua na tema au veicalata veitarogi, dua beka na lesoni au dabe kina. Ia, sa qai au saga tu na noqu icurucuru. O veililiu, kalasi va, au vakasamataka tiko. Ni gole ni mo lai veililiu, colata tu e 23, 24 na niu, dua na taga. Taga lelevu i liu. Tea sa qai lai binibini, sa qai ta na niu, sa qai ci tale na niu, sa qai lai volitaki na sitoa, me sagai kina me rawa tiko na saumi curucuru. Keitou qai Tiseba ya, keitou sa qai gole mai Suva, sa qai mai vuli kina i Suva. Vuli Nabua, kina Nabua lai gole yani Dudley, i Dudley lai Saint Thomas, tava ni yaco ena fomu ono. Au sa qai mai yaco toka na noqu vuli. Bera na lako vei na vuli torocake USP, e? Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu. Io, na nomuni tukuna ya na nomudou a lai vuli Waitoga Village School. Na nomudou koro mai Nairai, naita? I Natoloa. Oi, Natoloa, e? Vakacava na marama tinamuni? O ni marama, vosa beka i vei? Io, na noqu itubutubu turaga mai Natoloa ga. Kei na tamana kei na tinana Natoloa, o neitou itubutubu marama. O koya i Natoloa tale ga, ia vasu i Naroi, Moala. Ia. Ia. Na keitou isema, keitou i Natoloa, neitou tokatoka. E, keitou na veiwekani Natoloa, keitou mada, neitou, ni nona susu mai na tamai keitou. Ia. Eratou le tolu, eratou a qase vua. Eratou qai leqa kece, baleta ni a gaga na ia, eratou leqa kece na qase vua, eratou se keveti voli. Ia. Ni a gaga beka na iko tina, na tinadratou, mani ratou leqa kina na ratou qase vua. Sa qai gone duadua ga na neitou ta sa qai tiko. Sa qai susu ga vei ratou na nona nei, tamani sa tubu tale, sa ra qai susu tale vei ratou na nodratou ratu, nodratou nau ko ratou a bula tu, bula vata tu, e. Sa. Ia. Ia, neitou tamai keitou sa qai lako tale na ivalu i Malea. Sa koya taudua tu mada, sa qai lako tale ivalu i Malea. Na sa yabaki 18 beka gole kina. E dua na kalougata levu ni lesu tale mai. Na lesu mai ya, mai qiriqiri wavoki tu vata kei iratou na turaga naita, Manukoro Vulavula. Na Southern Brothers. Ni a rau dau lagalaga sere voli mai mai Malea, rau laga sere vata kina na officers mess, e. Sa mai vakataki sara i Viti, me ra ni gole yani, me lai tu tale bula vakavanua mai na koro. Mani lai vakawati kina, keitou mani tevu kina na matavuvale, bera keitou gole mai Suva. Sa, o, totoka sara ga, raica. Da kila ni tiko na taledi ena lagasere kei na ivakatagi. Se vakacava, naita Sili? Ia, e dina, au vakabauta ni e levu na matavuvale au dau rogoca tiko ni dau tevu ga mai vei ira itubutubu se ira na qase. Ia. Ia. Mani, ni qase vei au a dua tale ga na matasere. Katokatoni. Au tale ga dua tale ga noqu matasere. E rua tu noqu katokatoni. Mani keitou tevutaki na prison na band. Noqu a lai cakacaka na valeniveivesu. Ia. Io. Sa dina. E tiko na nomu tatadra me na dua tale beka na gauna o na cakava tale dua na nomuni katokatoni, se o sa na biuta beka ga vei iratou na gone me ratou sa na taura na gaunisala ni qiriqiri. Cava nomuni nanuma na tikina ya? Au sa nanuma me sa biu vata vei ira na gone. Sa kena bai ni bula. E, sa totoka, totoka. E, sa da dau kila tu na Prison Jazz Band. Dau rogorogo vinaka na sere, na ivakatagi, na kena buli so na sere ya. Kena ibalebale o kemuni dua sara ga vei iratou na lewe ni, sa dina, raica? Keitou a vuli sere tu ga va itacini i vale. Sa qai tiko na katokatoni. Io. E, me tiko tale ga vica tale ga na neitou itokani. Mani caka dua na neitou na, dua na qito lewe vitu na sevens mai Boys Town. Keitou lagata kina e vica na sere vou. Keitou sa vulica tu. Mani kena Moniti e tarava kacivi sara komisina vakacegu, komisina ni prison. Ei, kemudou rawa ni tekivutaka dua na band. Au tukuna io rawa. Sa mani vula yani ni band, keitou sa mani tekivu sara kina. Ia. Ei, raica. Totoka sara, baleta ni dua na gauna ya dau rogo levu tu ga kina o ratou na police jazz band, e, o ratou na tabana na ovisa, e. Ia qai lako tale mai kemudou na prison, sa totoka sara. Dua tani sara ga ya na da qai raica na taledi, e. Vei keda na iTaukei. Qai dabe ga e vica ga na cauravou, e. Mera dua ga na sere ya, sa rogorogo vinaka dina na domo. Totoka dina. Oi, raica, vinaka vakalevu na nomuni wasea na tikina ya. Rairai na dua tale beka na gauna mai muri, kevaka se tiko beka o ratou na nomudou lewe ni matasere, rawa ni qai dua beka na katokatoni beka mai muri mo dou mai lagasere mada na ivatavata qo. Se cava na nomu nanuma? Au kila ni ratou na vakarorogo tiko beka mai qo o ratou so na nomudou lewe ni matasere. Totoka, totoka. Au marautaka tale ga nomuni cavuta mai ya na matasere na Southern Brothers, vei na nomuni tubutubu turaga. Vata kei Manu Korovulavula, eda dau kila tu na turaga ni Kadavu qo, turaga domo vinaka, ratou mada ga na luvena sa ratou lai tomana tale na qiriqiri kei na lagasere. Totoka dina ni da raica na kena vakadewataki sobu tiko mai na taledi, e, ena loma ni vuvale. Vinaka, vinaka vakalevu sara, naita na nomuni wasea mai na tikina ya. Ia, me baleti na irai, bau tu mada eso na italanoa makawa, se so beka na ka e ratou dau kilai tani kina na wekada mai Nairai se na nomudou koro mai Natauloa. O gadreva mo wasea vei keda nikua? Vinaka vakalevu marama naita. O keitou, vaka keitou na neitou tokatoka, keitou qai carasala tu i Bau na 2015. Lo June, ratou dau tukuna mai neitou qase, dau carasala lesu. Keitou sa qai vai, ni keitou sa carasala, keitou sa qai lai, ratou lako tu mai na wekei keitou mai Bau, mai tukuna tiko, qo kemudou mo dou na gole yani. Keitou veitalanoa tiko. Tou mani lako lai vakadeitaka mai kina na itukutuku ratou dau tukuna tiko na qase, ni kei o ratou na neitou qase a gole ga ni Bau. O na itukutuku keitou taura ni o Naduru Coka naba rua. A tu kei keitou i liu. A rua kina luvena. A tu kei keitou a qase, qai gone toka o Ratu Savi na Uluvou. Ko qai Vunivalu, ni sa gole i Nairai o ratou na, o tu kei keitou. O Ratu Buka. Me na vuku ni kere turaga gole yani Nairai ki Bau. Sa mani biu mai kina vei 300 na yabaki sa oti. Lako kina lolongo. Keitou sa qai se gole tale kina, keitou sa qai lako vana, keitou tadu ga i Qarenikula. Ratou wawa kina na lewe ni neitou matavuvale. Matavuvale nei Ratu Savi na Uluvou. Vaka neitou veimarautaki. A lai caka sara na kena sa soqo mai Bau, tiko kina Ratu Penisa. Ira mataveiwekani. Vaka na vinaka ni da lesuva tale na vanua da basika mai kina. A bina carasala, e? Levu na itukutuku eda lai taura kina. O tamai keitou ni a susu voli ga, e keitou levu na itukutuku vaka e sega ni tu vei keitou. E na neitou sa qai gole i Bau, keitou sa qai lai taura mai kina so na itukutuku. E a baleta na neitou sema i Bau, ia keitou kila tale tu ga ni neitou sema tale ga i Batiki, na vanua a lako mai kina dua na bui keitou. Kei na veiyasai, vei mai, yanuyanu i vei Lomaiviti, e. Se wale Lomaiviti. Dua na bui keitou a lako tale mai Naceva mai Kadavu. Dua na gauna ratou lako yani kina na wekei keitou mai Naceva, ratou lako lai basika sara yani vale. Keitou kila vata tiko na keitou sema i kea. Ia, na ka gona sa da mai vakamatavuvale. Sa levu na kena isema. Ia. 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 Kena ikarua ga na itukutuku me vakaraitaka na o ratou na itukutuku baleti Charles Savage. O koya ni voca na nona waqa na mai Nairai. A qai tukuni ni sa qai vodo mai na waqa, na velovelo. Kei ratou na kemuni waqa, sa qai kauta koya na nona kato i yau, e. Treasure box beka. Sa qai lai buluta dua na baravi, sa bulu oti. Sa qai vanalaki iratou na kai Mua. Bera ni qai kea, qai gole yani Bau. Kena beta na history, e? Ia, na kere turaga gole yani ya, ratou ga na wekai keitou mai Naitasiri. Ratou gole yani kea, ratou, vei keitou neitou kila. Mai kea, sa qai gole i Batiki, Batiki sa qai gole yani mai Nairai. O ratou qo, ratou qai lako tale yani mai Nairai ki Bau, o ratou lai kere turaga yani kina. Ena vuku ni dua na leqa basika tiko na gauna ya mai Nairai, lai voli na leqa. A mani keitou lai tu yani kina vadua. O ratou na neitou qase, cava tu mai nikua. Ia, na mataveiwekani tiko na veikoro mai Nairai. Era lako tale na ilakolako mai Naitasiri, mai Tailevu, na vuku ni lakolako ya, era veitamani ni tu ga na keda isema na itavi vavanua, e. Gole yani kina, ia. Sa ra mani lai tu yani kina. Lai tu yani kina Nairai, beta na vuku ga ni lakolako ya. Dina. Isa, totoka, totoka dina na nomu vakamacala qo naita, e, vakauasivi na ka o ni tukuna mai ya na carasala, e. Dua dina, dua dina na gaunisala vinaka me da rai lesu tale, da raica lesu tale na nodra ilakolako na noda qase, e vaka na ka o ni tukuna ya, ni dau cakava na carasala, dau levu na gauna o keda sara ga na itabagauna qo, e vaka da qai lai vakatitobutaka tale na noda kila. Me baleta na noda vuvale, sa da qai lai raica tale na veibasogana tale na vanua era dui vakawati beka kina o ira na tubuda, e. Da dau kila tu gona ira tale ga na buda era dau kauta na veiwekani. Totoka sara ga na ka o ni wasea mai ya, na nomudou isema tale ga i Batiki, nomudou isema tale ga gole tiko Naitasiri, vaka tale ga kina na isema tale ga gole tiko i Bau vata kei Kadavu. Totoka dina na veika o ni wasea tiko mai vei ira na vakarorogo tiko mai nikua. Lelevu era taleitaka sara tiko ga na ka o ni wasea mai ena vuku ni veisemati vakaveiwekani. So tale ga era sa vakabula tiko mai, era semasema tale tiko ga mai na ivolamata. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena neirau veitalanoa tiko kei naita Sili Lomalagi, ena neirau gade sara tiko qo kei na yanuyanu totoka o Nairai. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia na taro ga tarava me vaka daru sa tuvana tiko mai, ena vuku ni nomu yalaki vuli ena University ni Ceva, kei na nomu a cakacaka tiko mai vei iratou na tabana ni vale ni veivesu. Rawa ni vakamacalataka mada na veilesoni eso kei na vuli o ni lai cakava ena University ni Ceva, ni bera ni daru veitalanoataka na nomuni tabana ni cakacaka kei na bisinisi o ni sa qarava tiko nikua. Vakalevu sara. Au a oti ga mai na Form 6, au sa mani gade tu vakalailai. Keitou bula voli ga ena prison compound mai Naboro. Noqu itubutubu e mai tekivu tu ni e sega ni sau vinaka sara. Ia, mani oti mai na Form 6, au sasaga i QVS. E second term qai au sa ciqomi mai kina, e. Ena yabaki, au vakabauta 1982 beka, 82. Ia sa bera vei au. Au sa, kena ikarua, sega tale ni sauma rawa o tamaqu na icurucuru ni vuli. QVS na yaloqu se vinaka tiko ga na vuli. E dua na ka na kena mosi niu sega ni lai toso tomana tale na vuli. Ia, au sa mani, au sa cakacaka tiko, au sa qai tekivu vuli. Au sa vakabauta na 2000, ai, 1988, 88 beka. 85. 1985. Au a tekivu kina na extension services. USP. Io. Kila ga ni da tu na bure cauravou. Sasaga vuli se na bogi, kosakosa ra cauravou. Lala. Sasaga moce, mo qai rau mataqali se caka na kosakosa. Ia sa vatu ya, au lai saga na weekend. Dredre, dredre. Te mai cava kosa. Ia, na gauna tale ga ya, keirau se qai tekivu veitalanoa tiko kina kei neitou na. Io. Koya dua na ka tale ga e guta na yaloqu ga, baleta niu sa raica na vuli. Ia. Vuli tiko ya. Au sa taleitaka sa kamica vei au na vuli, niu sa tekivu vulica so na ka, e. Tau ke, au na ka ga au a vinakata tu. Au vinakata mo architect. Ia, baleta ni dau vinakata au sa na technical drawing na so na lesoni vaya mai koronivuli. Ia, na gauna sa mai cakacaka kina vua na ovisa ni valeniveivesu, na yaloqu e tiko ga na noqu tatadra mo na vuli. Sa mai solia vei au na igu mo saga mo vuli tale ena vuku ni cakacaka kei na, au cakacaka tiko mai ya vica na yabaki, e sega na promotion, au tukuna sa, au na sega ni vaka tiko ga qo. Io. Sa lai stiva na uniform, e sai na shoes, e sega ga. Okay, au sa tukuna, au kila na iwali ga ni ka qo na vuli. Io. Au sa qai, sa 1988 au dabe tiko na ports. Ena neitou itikotiko. Au vakasamataka sa dredre na bula na gauna ni a qai caka ga na vuaviri, 8, 7, sa sega ni vei rauti na isau. Au sa qai dau tereni tu na matailalai. Mo cici i reke ni Tamavua qo, mo cici valeniveivesu. Cici mataka, cici na yakavi. Au tukuna se sega, sega. O au mo sa na vuli. Baleta na leqa ni bula vakailavo, vaka vei au, vaka tu na, ni tu na bukawaqa, da qai biu tiko na yavada. E rawa ni da dreta mai na yavada i tuba, me kua ni kama na yavada. Au raica tiko na vuli me vaya. Au na rawa ni vukei au ga. Au sa mani tekivu vuli. 88, 89, 1992, sa soli kina so na part time, cava na saumi ni curucuru PSA, na in service. Ratou tauri kina ratou lewe vitu beka vei keitou na tabacakacaka ni ovisa ni valeniveivesu. Au sega ni, au vunitaka na noqu vuli. Au kila ga o yau. Baleta na lomaqu au sega ni vinakata mo na tiko ga valeniveivesu, au vinakata mo na dewa. Ia, yaco ga na gauna sa ratou kila. Ia gauna sa vei au tu mai ka ono na lesoni au sa sauma, e. Ia. Sa mani rawata soli vei au na full time na scholarship ka ni FAB, mani na 1994, 96. Au kila au na tou sa lai sota tiko yani kina mai na gauna ya. Na 90 vakacaca ya, turaga mataqali. Keitou vata na kalasi na lesoni keirau caka vata. Tou sa dau sotasota tiko kina. Ia, sa mani lai rawa sara ya. Oti na vuli ya, au sa raica na kena vinaka. Sa voda, sa veisau tale ga na vakarau na cakacaka, na veivosaki, na volavola, e. Sa rawa tale toka kina so na promotion lalai. Ia. Mani promote mai vakavica kea. 96, au sa lako kina, au lai sergeant major mai na sergeant, sergeant major, lai turaga ni ovisa, au lako lai acting tu na me tolu toka na kalokalo, lai dua tale crown. Au tiko ga, cava na, dua na gauna keirau, dua noqu itokani vinaka sara o Iosefa Bele, dau coach tu ni rugby league, sa coach tale ni rugby. Qai tukuna vei au, "Ei, kedaru, me daru sa caka MBA, na Master for Business Administration." A tekivu o koya. Tukuna mai, koya e levu, e vinaka na vuli ke, baleta e levu na gonevuli matua. Ra experience, e. Dina sara. Io. Au sa mani tovolea tu. Au tovolea tu na MBA. Ia, au sauma rawa e rua noqu lesoni. Se qai biu mai tuba na advertise tiko mai na Taiwan Republic of China Scholarship. E shortlist beka na Pasifika, e shortlist taki na Pasifika e 197. E sa mani, e bau dua tu vei iratou na matai ni 10 au digitaki na Pasifika. Sa mani ratou soba, refund taki vei au na noqu curucuru, oti e rua na lesoni. Oti ya ratou qai sauma tiko na noqu vuli. E yacova sara ni oti na noqu MBA mai USP. Sa lori sara ga vei kemuni naita na yalo ni sasaga, e? E sega ni vakayalolailaitaki iko na, au vakalesuya at least tale nomudou wili niu toka mai Natiloa. E? Na nomu dredre o sotava, e, na kena sagai me saumi nomu curucuru. O lai vili niu, o lavelave tu mai na taga niu, me laki cici na niu, me laki lili, me saumi kina nomu curucuru. O sa baci gole mai qo, e, na nomu sasagataka tiko mo yacova sara na nomu mai rawata na nomu MBA. Totoka sara ga. Ia, dua na nomu vakamacala tokolo mai, o vakamacalataki i nomudou na, o Mrs Lomalagi. Au kila ni na vakarorogo tale tiko mai na gauna oqo. Dua ga na ka au dau raica tiko, naita, ni vuqa na gauna keda vakaveiwatini, na nona rawata e dua vei keda vakaveiwatini na nona vuli, ena tiko e dua ena daku ni sasaga ya, ena dau veitokoni tiko kina. Rawa ni o ni vakamacalataka mada na marama watimuni. Vinaka, na vale marama naita. O koya se vuli tu ga, keirau sa vakamau. Sa. Vo tiko beka e dua na yabaki me oti na nona program ni graduate, ke sa mani, sa nona dau, keirau dau veitalanoataka na vuli. Dau taleitaka sara, e. Sa gute na yaloqu mo vuli. Baleta niu raica na duidui ni nodra kila ka kei na noqu kila ka o yau. Ena level ga au a biubiu mai kina me koronivuli. E dua na motivation levu. Vakauqeti au sara, e. Qai keirau mai tauyavu ya. Na isau e tu ruarua e ra. E dua na gauna nikua. E musu vakavica era keimami sau na cakacaka vakamatanitu. Dredre sara na bula. Ia, o koya me vaka, o koya sa qai waluwalu, sa qai oti na nona vuli. Cakacaka. O raica kina ni sa rawa kina na cakacaka. Sa au qai uqeti o koya vakalevu vakarau na vuli. Isa. Ia. Koya na dua tale ga vei ira na ka e gute kina na yaloqu mo vuli, mo tomana noqu vuli. Ia, au a tiko voli na Foreign Affairs. Mani lako mai dua na opportunity, tukuni mo lai cakava tale kina, karua noqu masters. Au sa vaqo, sega. Sa sega ni rawa, na luvei keirau se qai gole ga qo i China. Lai vuli me lai yabaki ono se yabaki, se foundation tale ga luvei keirau i USP. Rau se tiko na dua na, e va tiko luvei keirau, e rau gone tagane. Koya e qase vei rau na tagane se qai form 5 tiko. Se form 4. Qai se primary school koya gone taudua. Au tukuna sega, au sa sega ni rawa ni noqu kece na vuli. Au sa lomana, sa sega ni rawa ni lako luvequ i China. Mo qai lako tale i valagi, au sa sega ni rawa, au sa lomana matavuvale. Sa mani kaya sega. Sa wasea mada na opportunity vei ira baleti iratou na gone. Ia. Ia, o ratou na. Au a guileca mo vakaraitaka e va ga na luvei keirau, e rua na yalewa, rua na tagane. Ia sa tolu ratou sa graduate oti, e. E dua se qai sasaga tiko mai oti qo i USP. Sa raica ya vei iratou na gone, e, naita, eratou na raica tiko ga na nomudrau ivakaraitaki na veiwatini, e. Totoka sara ya, mai vei iratou na lewe va ya, ratou le tolu ratou sa rawata nodratou vuli. Totoka dina. Na ka o ni wasea ya, ni ratou rai tiko ga mai, o ratou raici ta, o ratou raici na. Ni nomudrau veitokoni tiko vakaveiwatini ena sasaga ni vuli, ena lako tale ga mai na yalo ya vei ira na gone, na kalougata tale ga na lai nodratou tale ga na gone. Se vakacava? Dina sara. Ni ra na vuli ga ni liu loma ni matavuvale. Ia. Au sa raica na dredre keitou sotava. Au a sega ni tukuna ni na dravudravua tari keitou ni au se kalasi 5. Voleka ni veiyakavi kece, Taunavuca se Cilasiga, taubale lesu i Nabua i Newtown, koronivuli. Taubale Vatuena se Cilasiga, se Taunavuca keitou taubale lesu. Voleka ni Vatuena dua na yabaki taucoko. Au sa sega tale ni vinakata me ratou lesuva na luvei keirau. Sa rauti au ga. Koya na vu ni keirau sasaga kina, au vakavinavinaka vakalevu ni keirau bau rawata so na ka ni vuli. Vaka na ka ni tukuna e dina, era na gone ra na vuli ga mai loma ni vale. Na vakamuria ga na mawe ni yavada da sa lako vei na yalava ni bula. Dina sara ga, totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu naita, lelevu ra vakavinavinaka tiko mai qo, ra vakarorogo tiko mai na nodaru veitalanoa, na veika da dau veitalanoataka vaqo, da sega tu ni kila vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai. So na ka o ni wasea mai e lauti ira. So sara ga vei ira na gauna oqo, era sotava sara tu ga na dredre. Era na vuli mai na nomuni talanoa, na veitokoni ni nomudou na, ena nomudou sasaga vakamatavuvale, na dredre o ni sotava mai ni donuya mai na imatai ni vuaviria. Dina sara ga na ka o ni tukuna, e musu na isau, dua na tamani gauna dredre, e me yacova mai na gauna oqo sa qai mai kena ikuri tu qo vei keda na gauna nikua na COVID-19, e sa qai mai yaco mai na dredre oqo sa ratou lelevu na gone, e. Totoka, totoka sara na veika o ni wasea nikua. Ia, au sa raica tiko na nomuni vakamacala o ni a vakauta mai, ni sa tiko na nomuni tabana ni consultancy, o ni dau soli vakasama se soli vakasala ena vuku ni bisinisi kei na veika tale eso. Na cava mada e vakauqeti kemuni mo ni muria na gaunisala qo? Vinaka. Ia, au a se lewe ga au sa dau vinakata tiko meu cicivaka na noqu bisinisi vata kei au. Au se kila se vure me vata na vakasama ya. Ia na noqu levu li USP, au sa qai uqeta na yaloqu, mo yau mo na cicivaka dua na noqu bisinisi. Ia baleta ni da lako mai na noda background e sega soti na ilavo nei tamada kei tinada, nomudrau vua e dredre na savings. Sa mani toka mai na tatadra ya. Yacova sara na gauna au sa mai cegu kina na cakacaka vakamatanitu ena 2015. Au lai consult, na imatai ni noqu cakacaka vaka consultancy vei dua na NGO i Merika, sa tiko i Viti, dua na SeaWeb. Au toka tiko mai kina vula Me, yacova na vula November. Ia, au raica tiko ni na vuli e dua na ka yaga. Baleta e research base. E yavutaki ena vakadidike. Na ka ra vakavulica vei keda ira lecturers, na ka kece qo e sa vakavakatukanataki mai liu. Sa qai ra mai vakavulica vei keda. Au sa mani vakasamataka kina na cakacaka au cakava na loma, keda cakacaka loma ni matanitu. Na gauna e approve-taki kina dua na funding e baleta na project ni tabacakacaka da cakacaka kina. Vei au sa vakaraitaka tiko ni keda rawa ni cakava tale ga na cakacaka baleti keda, meda rawaka kina vata keda. Au sa qai tovolea meu cakava na, au sa mai cegu toka na 2015. Ena, sa mai register-taki e dua noqu kabani. Register na ka ni consultancy, na ka ni business, e. Ia ni bera ya, au a veivuke vua na vica na community project. E rua na youth group. E dua mai Nairai, e dua i Tailevu. E dua, gauna rau basika mai kina ya, se dua tiko na Tei Kakano Fund, vua na New Zealand High Commission. Vola kina na project paper. Ratou soli vei ratou e 20,000. Au sega ni kila ni sa approve. Sa ratou qiritaka yani ratou na project na owners. Ratou sa lai kauta na rosa na nodratou yani qoli. Ratou lai qoli kina. Au sa qai sotavi iratou ga, ratou sa volitaki ika tiko i Suva qo. Au sa qai tarogi iratou, ratou sa bara. Ratou qoli. Kena ikarua, e dua na project paper tale au vola. Ka ni business plan, e. Vei iratou na embassy, French embassy. Au tiki na foreign affairs. Au vola na, au cakava tu na ka, au sega ni vinakata me ratou saumi au. Au vinakata ga mo confirm-taka kina, mo vakadeitaka. Au rawa ni consultancy e dua na mo caka noqu bisinisi. Mani soli kina vei iratou 20,000 on the condition me ratou lai vuli drau ni bota. Ka tale ni qoli. Kila ga qai na ka e tiko. Ni ira vabi ira na sa levu ira na noda. Na vakadonui ga na ilavo. Sa rawa sara ni caka, e sega, eratou na French embassy. Toka tu na sega, eratou me ratou lai vuli liu drau ni bota. Eratou vuli tiko na ka ni bisinisi. Eratou qai rere. Ia rau sa, vei rau sa vakadonui, sa vakarau tu me ratou soli vei iratou. Isa. Ia ni oti ga au sa lesi sara. Meu sa lai cakacaka sara ni valagi. Au sa mani, eratou sega ni lako vaka tu na au sa mani vasuka lesu. Ia na ka bibi tiko kina, na noda vuli, e noda vuli na ka meda cakacakataka, ena vakavakatukanataki, ena yaco. Eda dei ga lomada, e. Na dei ga ni rawa ni yaco na ka eda gadreva, ia meda cakacakataka. Sa ka dina sara ga. Rua na project, dua tale project na ka ni tei kakana tale ga. E dua na qasenivuli vakacegu, Laisenia Koto. Koya qo dau taba wasoma na 1990s. Na nona project, na nona vale, na tikaka na yasa ni vale. Na kena bulabula. O vola na project paper, mani soli vakavica na tiki ni qele i Tailevu, e soli tale mai Lautoka. O sa mani biuta tiko, o sa gole valagi. Lai cakacaka valagi. Ia, au sa qai tekivu na noqu ka ni business, sa vaka tekivu sa register na business. Matai ni e vica na project au cava kina. Au cava tu na naita, na noqu vinakata ga meu dau vukei ira na wekada. Baleta neitou masu vakamatavuvale, keitou me keitou yaga vaka na weka i keitou. Au sega ni dau kauwaitaka soti na kequ isau. E? Na ka ga ra lavaka mai, okay, sa donu qori. Me qai musumusu se cava, okay. Io. E volai ni tini vakacaca na 18 beka na project, business project. O cava era fund kece. Ko bau veilevu toka ra bau ka tu yani kina me 800 vata na udolu. Me veisau. Era approve taka na baqe na so na project paper sa lako yani vei ira, na business plan. Yes. Ia. O dou vakacava tiko na ka tou veitalanoa tiko vakasamataki nomudou mataqali, turaga mataqali. Ia. Ni keitou dau vuli tiko, dau vakavudrede toka. Ia, e dina tu na ka dou tukuna. Ia. E dina. Ia. Isa, lako tu na veidredrevaki, lako vata tu na veiuqeti, na dredre ni vuli, e? Na vuli sega ni ka rawarawa, e? Dina, dina. Ia. Mai na 2015, yacova na 2018. Mai na 2019, 2020. Au sa online ga na noqu ka ni business. E dua e tiko, e otioti ni koya veivuke kina qo va, e dua ga tiko na marama iTaukei. Ka vukea. Au vukea sa taladrodro sara na nona rawa ka. E au lomana baleta ni e tinana, e marama veisusugi duadua voli qo. Ia nona ivakamacala na Facebook, keirau veivosaki sara kina. Au sa qai tukuna, iko na rawa ni rawata na ka qo. Au sa qai vukei koya, soli advice, soli advice, soli advice. Vola na business plan, biuta vua, mo muria qo. Io. Ke au na talanoataka na ka e rawata, io, e via yacova sara tiko ni tekivu ga na 50 na dola na marama qo. Na loma ni, mai na vula o Me ni yabaki sa oti. Me yacova na Okotova beka se Okosita. Sa veiciciyava na 100 vata na voleka 200 na udolu na nona revenue ko rawata. Qai otioti noqu lesu kovi sa vica na drau na udolu sa nona sales, e? Ia. Qo na ka ni wai vaviti, au kaya tiko kina. O ira na noda ko mera tokoni. Na wai vakaviti. O Tau, Maria, ko tiko mai vei keitou qori, vei na wekadatou mai Namosi. Qori. O dau veitalanoa tiko vata kei koya. Ia. O dau saga tiko mo vukei ira tiko na noda, e? Keitou vakabauta tiko ni noda vuli me kua ni yaga vei keda. Me yaga vei ira wekada. Me yaga vei ira wekada. Ka dina sara. Baleta ni oti na tabatabata qo, vica na tabatabata tale mai qo, na noda veivuke na drodro vei ira yani. Dua dina na rai vinaka o ni cavuta mai qori, e? Na ka vinaka o na cakava qo, eratou na tamusuka tale ga eratou na gone i vale, na veivakalougatataki, na drodrova na nomu loma ni matavuvale, vei na marama tinamudou, e? Totoka dina na yalo e tiko vei kemuni, au taleitaka vakalevu ni o ni sega ni dau vaka o kauwaitaka na kemu isau se cava, o gadreva mo veivuke mada ga. Ia na kena veivakalougatataki ena qai yaco ga mai. Ena qai yaco ga mai na kena gauna. Totoka, veivakauqeti sara ga. Ena bolebole sara ga vei keda na gauna nikua, e. Au taleitaka na nomu sa tukuna oqo, ni sa donui tiko na gauna ni COVID-19 oqo, se toso tiko na nomuni bisinisi, o ni sa cakacaka online. Rawa ni vakamacala mada na tikina ya? Ia, au sa dau soli vakasala tiko na marama oqo. Baleta na marama oqo, e sega ni vuli vinaka sara, tekivu ga mai na koro. Io, qai veibiu, lima beka na luvena, mai struggle toka i ke, o koya sa qai vukei au mai. ena so na itukutuku. Au sa qai tukuna ni tukuna, au sa lomana na marama qo, sa na vukia mada. Io. Io. Au sa mani vola, vorotaka tu dua na business plan vevia, bau dau levu toka, e. Na business plan dau cava, dau vevia comprehensive sara. Io, so na dau via 100 vakacaca tu na pages, qai wasewasei tale mai valai, e. So na gauna ke lalai, so na ka lalai 20 ga na pages, 30. So na 50, 70, sa qai wasewasei valai. Ia, vei ira na vakarogo tiko mai qo, e levu era na taleitaka me ra na kerea yani na nomuni veivuke ena vuku ni nomuni, ra na gadreva tu beka na nomuni vakasala. Raica ya sa lai taura na marama qori na tamani kalougata vaitamera ena vuku ni kila ka e tiko vei kemuni. E tiko e dua na gaunisala me ra na veitaratara yani vei kemuni, se na gaunisala rawarawa cava kevaka e so ra vinakata me ra sauma na nomuni ivakasala, soli vakasala, vei ira na varogo tiko mai. Ia, au rawa ni inbox ga mai vei au na Facebook. Okay. Se email ga sa tiko qori, Sili, na ka ni business na Unique Solutions. Unique Solutions. US Unique Solutions. US. @gmail.com. Io. US. Se personal ga, sili.lomalagi@gmail.com. O, e vinaka. Isa, raica qo, dua na tamani kalougata qo na veitalanoa vaqo. Ni rawa ni da qai mai kila kina na rabailevu ni nomuni veiqaravi, e? Vei ira na varogo tiko mai, so vei ira era na vinakata me ra tosoya na nodra vuli se na nodra kila ka ni ka ni caka bisinisi, na kena o ni sa cakava qo sa tu sara tu ga na kena ivakaraitaki. Mai na kena koya o ni vakamacalataka mai liu ya. Voleka ni 18 na projects. O ni a veivuke kina, bau tekivu sara mai vei iratou na laki voli nodratou yaya ni qoli. Totoka sara ga vau. Sa lai ratou lai qoli sara, sa lai volitaki na ika. Sa bula na matavuvale. Sa dua na tamani veivuke levu ya. Isa. Io, vata kei ratou na dodonu me ratou lai vuli vei na French Embassy. Ratou via rere vakalailai, me kakua ni ratou rere. Vei ira na varogo tiko mai, kevaka sa tukuni me da gole yani me da laki vuli, da kua na yalolailai, da kere veivuke. Dua na ka au dau raica tiko vakalevu na itavi vei keda na iTaukei, e? Eda dau rere na taro. Eda, ni dua ga sa rere mai, sa da lai rere kece tu. Me kakua ni vaya, se cava? Io. Baleta na rere o keda ga, sega o ira. Se dua tale tiko tu, dua vei keda me vavuna tu na rere o keda ga. Ia, meda nanuma tale tu, eda lai vuli drau ni bota se vei. E levu na vakavulici era turaga ga ni Viti, era vosa vakaviti. Era kila vinaka tu ni da lako mai na koro, era vosa vakaviti, vakavulici vakaviti. Qo na basic sara ni business. Basic sara. Ka dodonu me dua e kila na veicava business. Baleta na business, sega tu ga da cicivaka business yani. Ka dau caka tu mai, veitalanoa tu mai na koro, se veitalanoa tu ga e saqa tu ga. Sega, e vinakati na business plan. Na qito raka mada ga sa va game plan. E mai vale, kevaka e sega na business plan, ena fail. E sega na game plan ni qito rakavi, ena lusi ga na team. Ka kece da va plan taka. Vaka ga na vale, ni da tara vale va plan. Dina sara ga. Au dau saqa tiko na vei keitou i Nairai, i na koro. Me keimami saqa so na projects, ka ni business, ka ni development. Au tukuna me na volai na business plan. Sega ni da tu ga da tekivu vakasauri. Sega. Baleta me da dua tiko na noda mona, dua tiko na noda vakasama, dua tiko na vuna da rai tiko kina, na veika e volai. E sega na dui kacakaca, vaka na tara vale mai vei ya, Pepeli. Qai vinakati na ituki sa lako mai na ivako. Na duidui tiko, e dina, baleta au sa experience taka tale ga. Na noda vaka, na keda toka ni bisinisi. E dua tani mai vei ira ko ra tiko me ra cakacaka tiko na ka ni bisinisi. Duidui. Dua tani me vaka da laga sere tiko. Da dua ka na voli sere da lagata vata kece tiko, e? Dina. Kevaka sega sa da dui domodomo. Io, dui domodomo, dui vosavosa. Ka dina sara ga, dina taucoko, e, sa raica. Ni vakauqeti sara ga na ka ni wasea mai nikua, e totoka sara ga. Ni gadrevi me tiko dua na kena ivola, dua na kena ituvatuva, me vaka na ga ni tukuna mai ya, e, ke tara dua na vale, tiko na kena plan. E, ni caka na lagasere, e toka na ikabakaba ni sere. Na veika kece tiko, e tiko na kena ituvatuva. Sa totoka dina. Mada ga levu sara ga na ka au vulica vei kemuni naita ena siga vinaka nikua. Au na marautaka sara ga me na qai wasei na nomuni, tiko dua na nomuni website? Sega. Au sega ni vaka website. O, ni valataka ga na ivolamata? Io, volamata ga. Donu. Baleta gauna qo au vakabauta na technology loma qo sa noda yaca ga na Yalo Tabu. Da connect ga vei se vuravura se vei. Loma ni 7 na sekodi sa yaco na tutu ni vuravura kece ga. Vakadua. Ka kece vinaka tiko ga va na web, na internet nikua. Sega ni da sauma tale na internet ko da lai vakalesenitaka USB me da, sega. Vakabauta na da vakayagataka ko na gaunisala rawarawa vaqo me rawa ni da connect kina. O, sa dina sara ga. E sa veisau na gauna. Dina sara ga na 2006 keirau a tekivutaka kina e dua na website na, au kila e vica beka era vakarorogo tiko mai era na rogoca beka na fiji2hour.com. Keirau a cakava e dua na website baleta ni ra dau levu na gone ra dau taro mai vei keirau, e. Vakauasivi na noqu dau cakacaka tu ena valeniyau makawa, ra dau taro mai na gone, na cava na yaca ni masi qo, na cava na yaca ni ibe qo. Na kena veimataqali na iyau makawa vakaviti. Au sa qai dau taro mai dua mai New York, taro tale mai dua mai Lodoni. Sa vaka tiko na sau ni taro, sa lako tiko ga yani, dua tiko ga na taro. O turaga mataqali o Lavo sa qai tukuna vei au, vakacava mai na nomu sauma tiko na nodra dui taro qori ena nodra email mai, me dua ga na vanua me ra sa lako ga kina vakadua me ra raica kina sau ni taro. Koya ko tekivu mai kina na rai ni website, e. Ia qo sa toso totolo sara na gauna. Qo na social media. E qo daru sa veitalanoa tu qo vei na Zoom. Sa rogo tu mai na veiyasai vuravura na veitalanoa qo. Sa totolo, sega ni sauma. Loma ni 7 na seconds sa tara kina na vuravura. Totoka vakadua, right? Ratou na turaga ni Nairai, ratou wili sekodi, Lavo? Ia, good step. Vei ratou tale ga, vei kemuni tale ga va, marama na itu. Totoka, totoka. Raica, keitou mai Kadavu, keitou wili miniti. O ratou mai Nabukubuku, ratou wili aua. Kemudou mai Nairai, dou wili sekodi. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara naita na veivakauqeti ena vuku ni vola ni business plan. Au sa dua na ka au vulica sara ga vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vukei ira tiko na dau gole tiko yani vei kemuni, vei kemudrau vakaveiwatini, na veivuke lelevu o ni sa cakava, na veivuke ni koro, na veivuke mada ga ni veika qori ni bisinisi, vei koya na marama o ni vukea tiko, vei koya na marama dau soli wai, e. Au dua na ka au taleitaka sara ga ya, ena nodra sa tokoni tiko na, se bera mada ga mai na COVID-19, ena nodra vaka me da cava beka me da kaya, me dokai na ivatavata era veiqaravi kina na marama turaga dau soli wai. Dua mada nomu vakamacala na tikina qo. Io. Au vakabauta o keda me da tokona na bisinisi ni taukei se bisinisi ga e Viti. Baleta levu na gauna sa da raici ira tu ga i taudaku ni ira tiko ga i cake. They are superior than us. Sega na vakasama me sa biu laivi. Kila ni sa na vakadinadinataka, dou rawati ira veitalanoa. Sega, da tautauvata sara ga. Ia, me da tokona baleta na ilavo ena rauta kina, ena maroroi tiko e Viti, ena vakavure cakacaka vei keda, ena vukea na matavuvale, na kena, na ka kece e nature based, e, na wai vakaviti. E sega ni dua na ka e qai se manufacture taki vaka na pharmaceutical industry. E lako tale na chemicals, e levu kina side effects. Ko qo e sega na side effect. Ia, au kaya tiko na ni ena bibi me da tokona na noda bisinisi o keda. Baleta kevaka sega da sa na volivoli tiko ga vakalevu i valagi, sa qai lako, sa qai lele na tubu na noda ilavo vakamatanitu. Sa dredre tu kina na tubu yani, sa da, sa mindset sa tu ga, sega, superior goods tiko mai valagi. Na ka vivinaka ga tiko mai valagi, sega, na ka vivinaka tiko vei keda. Eda wase kece tu vakatautauvata. Na koya na dau veibuli e soli vei keda ka kece ko me da bula kina. Keda ga da qai vakayagataka, da vakabauti keda, eda veitokonitaka na ka kece me baleti keda. iTaukei. E tu kece ko vei keda na iyau bula vinaka me rawa ni da vakayagataka, me rawa ni da rawata kina na ka. Au dau vaka tiko na noqu dau rai tiko na keda me vaka tiko me resource based na noda business. Me base tiko na resource ni noda vanua na business na bera cicivaka. Baleta me da kakua kina ni da voli raw materials, e resource tale mai valagi, raw materials beka na cava. Sa tu qo, we make use of it. Da vakayagataka. Isa, ka dina sara ga. Dua na tamani kalougata levu, e. Da qai raica ira na noda qase. Sa rauta me ra bula balavu. Ni ra kila vinaka tu na nodra kau, na wai, kei na nona dau vakayagataka vakawasoma, e. Mada ga na turaga tukaqu ni tako qai leqa tiko o koya ni sa yabaki 94. Da qai rai o koya dau qarauna o koya na ka na kena, au dau rogoca ga na italanoa vei turaga tamaqu, e dua na turaga dau cakacaka. Dau nona lawa tu i vale, mai na koro, mai Kadavu, na me dua na siga me tea e dua na ka. Dua na siga tea e dua na ka. Sa qai dau tukuna o koya vei iratou na noqu nei, vei iratou noqu tata levu, tata lailai. Dau tukuna o koya, kevaka o sega ni tea e dua na ka ena dua na siga, ena dua na siga o na via kana. Dina. Na malanivosa ya naita, sega vakadua ni dau yali rawa vei au. Au dau voqa tu ga e daligaqu, e qai dau raica o yau ni, au mai raica na bula nei tamaqu, tamaqu veisiga me dau werewere se teitei. Dau sega ni vinakata o koya me raici keitou me keitou dabe wale tu, se me keitou sega ni cakava tu dua na ka. Keitou veigauna kece teitei, keitou lai cavuco, keitou lai cabuka e dua na ka me keitou cakava. Sa totoka dina na veiqaravi vaya, se vakacava naita? Dina. Au veivakuria vakalailai baleta na waivaviti, e? Donu. Na waivaviti, na koya au vukea tiko qo, au veitalanoa tu kei Tau. Tau sa lai mataqali Maria mai yasana vakaturaga o Namosi. Io, mai Namelimeli. E Namelimeli. Na wai kece ratou tiko, e levu na kisi sa ra suka mai kina valenibula. Veimataqali mate. Era sa bula. So ra taleitaki vei ira, iko vica ga na vula mo sa oti kina bula. So dua ga na yabaki, rua na yabaki. Se ra bula tiko ga qo. O qo, o sa rogoca mai vei Tau Maria ni sa bula tale ga vua na COVID-19. Vaka tale kina vei koya tale ga ma dua qo, Jona Rai. Rua dua tiko na Facebook, au kila na page. Sa bula kina. Sa rau sa vakauta i valagi, sa lai bula mai kina mai UK, vaka tale na ira mai Amerika. Ka na iyau tu ga vei keda, na iyau bula. Veika tu ga vei keda, vakavakiti keda tu, e tu na kena yaga. Ra ni da vagataka me ra ni da rawa kina, rawata kina bula. Qo, o noqu, na ka veivakaraitaka qo. Keda sa rai tu ga na vaccine. Vakacava na waivaviti tu ga vei keda, sa ra vakaraitaki tu ga ni sa rawata kina bula. Sa da vakararavi ga i kea, Superior. Sa da na rai cake tu ga ni wai ya na rawata na bula. Sega da vaka da tokona na nodra bisinisi, na ira na noda, ira wekada. Da vakabauta tiko ni ka tale ga tu ga vei keda. Meda, ena vinaka kece vei keda, e? Dina. E dina sara. Keda meda na cakacaka tiko, da veirai tiko vakaveiwekani. Dina sara. Baleta o keda ko vakabauta ni keda dua ga na matavuvale da tiko mai kina. Sa balavu na gauna sa vaka e boa na keda isema lesu. Sa vaka da mai duidui tu kina. Sega, da matavuvale dua ga mai. E dua ga mai na da matavuvale. Donu meda suka lesu kina. Au vakabauta tiko marama naita. Ni na Vakekeli, ena nomudrau vatavata ko, na yaco mai dua na gauna meda qai raica, keitou keimami matavuvale dua ga. Sa sega ni dua kina kena vinaka me keimami sa tatawasewase tu. Sa donu meda veilomani vaka ga da veilomani ga dua na matavuvale. Au vakabauta i ke me vakadonui na yalo oqo, e rawa kina ni da qai moce kona da toso vata. Era ni da cavata kina. E rawa kina da bula vinaka. Toso vinaka na bula. Rawa ka. Dina sara ga. Isa, vakabula sara tiko vei rau na marama rua, o Maria, sema sara tiko qo mai Namelimeli, vaka tale ga kina o Joana Rai. Rua na marama qo, e rau kilai levu sara ena buturara ni caka wai vakaviti, veivakauqeti sara na nodrau cakacaka, me vaka ni sa vakamacalataka mai ya, e, na levu na mate sa ra suka mai valenibula. Dua tale ga na ka au dau taleitaka vei rau na marama qo na bibi ni nodrau dau tukuna tale ga na kakana eda kania, na gauna beka meda moce kina, kena gunuvi vakawasoma na waidroka. E vica toka na ka eda dau kila ni bibi na noda bula. Naita, vinaka vakalevu na veitokoni vei ira na marama era veiqaravi tiko ena tabana ni wai vakaviti. Totoka. Isa, ni se bera ga ni mai cava na daru veitalanoa nikua, e daru na gole ga yani ena vuku ga ni vakasala. Au kila ni vuqa na cauravou, na goneyalewa mai Lomaiviti era vakarogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ni bula, ni bula vinaka, dou bula vinaka mai Levuka, Ovalau. Miss Ateca Seru, dou bula vinaka. Feni Bi mai Wai, lelevu ra sema tiko qo mai valagi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Amerika, Australia, vaka tale ga kina vei iratou mai Igiladi kei Europe. Vinaka vakalevu sara na vakarogo tiko mai ena ivatavata qo. Qo na ivatavata ni vuli, vatavata ni veiuqeti. Bula vinaka Silo, Ratu mai Tavuki, dua tale ga na marama ni Nairai. Naita Sili sema tiko qo mai Wanganui. Vinaka, vinaka vakalevu Master Peni Seru. Vei kemudou na veiwekani na yanuyanu Nairai ni sema tiko mai. Mere Dani Qasi, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Ia ni mai cava ga ni daru veitalanoa, ke tiko eso na nomuni vakasala se na veivakauqeti vei ira na tabagone kei Lomaiviti ena tabana ni vuli kei na toso kilai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ia, e vica ga na ka au gadreva meu vakaraitaka. Ira na dui tuvatuva nodra veituberi, nodra veisugi, nodra toka na noda vuli, ena vakatau tiko na ka ra rawata. Keda ga meda qai tomana. Sega ni sa mai cava ga na vuli me sa sega mai na icurucuru, sa da cakea, sega. Na lomamu vakarokoca vinaka vakamalua. Dau masulaka na domo malumu na tukuna vei iko. E lomani lomamu na tukuna mai kina. Qo na vosa tiko vei iko. Ni sa, i kea, ke balebale ni sa oti na vuli, ke o mani lai cakacaka, tomana na vuli. Baleta na vuli e vaka tiko na noda itubutubu. Ni oti rau yale na rau na qase, na vuli sa qai kauti keda tu. Vaka tu na itubutubu, noda itubutubu na kauti keda tu, e cava tale ga ni sa da yale. Kena ikarua ga, na noda vuli me kua wale ga ni yaga vei keda, me yaga vei ira wekada. Baleta e rua ga na ivunau levu. Mo lomana na Kalou, ko na dau veibuli. Mo lomana na wekamu. Qo ga, ke sa da vakayacora qo, sa tu sara vei keda ko ga e vosa tiko mai ya. Sa da vakayacora, sega ni da caka wale tu na isolation, se me, sega qori na vosa, sega. Mo bulataka na vunau ya. Me qai rawa kina o vakila e dina. O na experience taka na bula qo. Au dau kaya tiko ni sega ni ka kece ga me da rawata kina na tubu se na profit ni noda cakacaka. Sega. Kena ikatolu, e vei au noqu, e ravu ni yavu tiko noqu cakacaka. Au dau vinakata sa tubu ga ke vo sa raica ni sa marau, sa bula kina dua tale na matavuvale, sa bula kina dua na koro, sa bula tale, sa ra bula kina na dede, na nodra na rawata tu na veika na wekada, ena lako tu vakatabatamata. Era basika tale mai, era qai muri mai, era qai tomana. Era vuli tiko ga mai ena vakarau ni bula da bulataka ena gauna ni noda bula. Kena ikatolu ga, dei, ke o koya sa vuli, kakua ni tekivu bera, ke o na cakacaka tiko, vakabibi vaqo keda e Viti. Sega soti ni sau levu tu. Ia, mo na vaqara e dua na sala, mo na vaikuritaka kina na rawa ka, se rawa ila ka ni bula vakamatavuvale, na ilavo mo na rawata, me na vukei kina na matavuvale. Au sega ni kaya qo me caka kina corruption, au kila ni tu na matanitu e tukuna kina. Kakua ni cicivaka tale dua na bisinisi, e tu na kena iwalewale. Mo na vola tale ka, tu kena iwalewale. Ke eratou na luvemu, vakataka na luvemu, eratou cakacaka na bisinisi, iko solia vakasala ga. Soli vakasala, cakacaka tu qo na kena volai na ka qo, volai na ka qo. Vakabauta tiko na ka vulica, ena yaga, ena vakavotukanataki rawa. Kevaka sa vakabauti iko mo cakacakataka. Kakua ni qai lai waraka ni sa lai qase mo qai saka na bisinisi. Sega. Vei kemuni na tabagone ni sa vuli ga mai, ni sa tiko nomuni vakasama, mo na vaqara tale so na sala ni rawa ka se rawa ilavo ena nomu se tekivu cakacaka tiko. Me tiko nomu tatadra, nomu vakasama ni na rawa. Ia, nanuma tiko, keda kece qo tiko na noda koro. Tiko na veiwekani vakayavusa, vakamataqali, vakatokatoka. Nanuma tiko qo. Noda kaukauwa e sega ni tiko vei keda. Noda kaukauwa tiko lomana tiko na wekamu. Na wekamu e tiko qo, noda vanua, noda yavusa kece, noda tikina, lomani tikina, mataqali kei na tokatoka. E au noqu rai vata ya. Nanuma tiko ya. Baleta na nodra tubu, na noda tubu vata kece. Ia na vakasala ga au nanuma, na sega ni rawa vakadua ni o sega ni rawata e dua na ka, kevaka sa vinakata e lomamu mo rawata na ka. Ni o sa vulica na ka, vakavotukanataka, vakayagataka, kakua ni vuna e cakacaka ga. O rawa ni cakava na ka ni community service, community projects, ka ni koro, ka ni tikina, se vakayacora tale ga na cava ga iko rawa ni veivuke kina vei ira na wekamu. Ko beka ga e vica na vakasala au gadreva meu wasea tiko vei ira na tabagone nikua, vei ira na vakarorogo tiko mai, era tekivu cakacaka tiko beka, se ra matavuvale gone. Ko beka ga qo. Ia, na noda otioti beka, ira na noda ilala. Me levu na gauna, Me kakua ni ra te moica kina na noda vakasama, se na ka da vakasamataka tiko me da rawata na noda bula. Me na dei tiko na noda vakasama, baleta ni na oti ni ra na mai noda ilala, ra na lako yani, era mai vale ga ra mai tiko. Me kakua ni kauta dreta tani na butatadra. Mo na dei tiko kina. Ko beka ga marama naita, e vica ga na ka au veivakaraitaka se vakasala. Au wasea tiko na yakavi ni siga nikua. O, totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga naita na veivakasala momona, o cavuta vei ira na vakarorogo tiko mai, dina ni tiko tale ga na tatau vei ira na itabagone era vakarorogo tiko mai, ia so tale ga vei keda na qase cake era vakarorogo tiko mai qo. Ratou sema sara tiko mai qo so na wekadatou mai Naisausau, mai Verata, bula vinaka Jone Batiwale, tokona sara tiko ga mai o koya na nomu rai, naita na community projects, e? Ni da cakacaka vata kei ira na lewe ni noda korokoro, tikina, se na yasana, ratou gole mai na yasana Lotulevu na vuku ni tabana ni scholarship, e? Totoka sara vakalevu vakaoti na nodra veivuke tiko mai na wekada era tiko mai valagi. Ka gole sara tiko vakatabakidua na nodra tokoni na gone ena vuli. Kena ibalebale sa na vakatau sara ga vei ira na gone. Kevaka era via rawata eso na ka me ra laki tadolova, kena ki sara ga me tiko mada ga vei ira na yalo ni vinakata me ra vuli, e? Ia. Totoka sara ga. Ia au rogoca tale ga ni tiko na nomudou tuvatuva ni na iTauloa scholarship project. E dina, na 2000, yabaki 2000, e tauvi kina na Toloa Urban Community. Keitou tauyavutaka me ra ni vukea na nodra vuli na luvei keitou, ira na luvedra neimami vasu. Ira neimami bubu sa ra vakaoti, taudaku ni Nairai, neimami nei, ira na ganei keimami. Me yacova mai na 2018, keitou sa soli scholarship vei ira. Era vuli university, high school. Vei ira na primary school, keitou sa dau veivuke na ka ni curu na nodra yani vuli. But sa free tu na vuli. Vaka e liu ni se, keitou qai raica ni nodra ka vakaciriloloma. Na gauna da dodolai kina, baleta keda sega ni tu vei keda na ilavo kece, na veigauna kece. So na tiko, so na sega. Ia na ilavo lailai ga da rawata, keitou sa qai dau fundraise tiko na veiyabaki taucoko. Sauma kina nodra icurucuru. Sa ra graduate tale mai ira na gone, ena gone kei na Toloa. Sa ra cakacaka tale tu. Dau vakaciriloloma, era dau talanoataka, o yau, neitou ta sa leqa. Ganequ se qai graduate ga qo baleta na veivuke ni NUC, ni scholarship. Rau a kena president vula mai kina o Doctor Cokanasiga. Tou vuli vakalevu kina na nona vakarau ni nona cakacaka, ni a dau tu tale ga i USP, e. Mani vukei keitou na kena civaki na ka baleta na Toloa Urban Community. Keitou soli grants, keitou soli scholarship. Ko beka ga na community project keitou a cakacaka kina. Totoka. Raica qori, dua na ka qo, era vuli sara ga kina o ira na vakarorogo tiko mai, e? Ni rawa sara ga vei keda ga na lewe ni dua na koro, me vaka ni vakamacalataka tiko mai qo vei kemudou na gone ga ni Naitaloa. Vakaciriloloma vei au na nomudou, nomu vakamacalataka mai ni ratou nanumi tale ga o ira na vasu. Ra nanumi tale ga o ira tale na sema mai vakadra kei Naitaloa. Totoka dina. E titobu, e rabailevu, ka tarai keda sara ga ni nomu sa cavuta mai qo ni so vei ira na gone sa ra lai tauri vola, so vei ira era sa lai cakacaka, so sara ga vei ira era na vakarorogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka sara vakalevu kei na vuvale nei Doctor Isimeli Cokanasiga, ena nona veiliutaki ena vuku ni kena vakayacori vinaka na itukutuku o ni mai wasea tiko nikua, Naita Sili. Keimami vakavinavinaka sara ga kina vakalevu kevaka sa rawa vei Naitaloa me dou cakava na project qo ni kena soli na scholarship, ena rawa tale ga kei vei ira tale na vo ni veikorokoro, era vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Totoka dina na veivakauqeti. Dina. Sa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga Naita, na veika momona mai wasea vei keda nikua. Ia ni se bera ga ni mai cava, e tiko beka e dua, se so beka o ni vinakata mo ni vakabula vei ira, se mo vakavinavinaka beka vei ira eso era veitokoni yani vei kemudou vakaveitamani, vakaveitinani ena vuku ni nomudou sasaga ni vuli kei na cakacaka. Sa kena gauna qo. Vinaka ni sa tiko sega na veiwekani ni vakarorogo tiko mai valagi, vakatale kina na tikina taucoko e Viti. Na dua ga na levu ni veivuke dau basika mai vei keitou. Na veigaunisala kece e lako mai kina, so gona ni da ka ga da veiraici vakaveiwekani. E dau basika mai na veivakalougatataki. Gaunisala cava na kakana se cava ga e basika mai vale, da qai kitaka cala sa kele dua na motoka sa soli mai. Na ivakasala vinaka e dau soli, na veivakayaloqaqataki. Ira na wekada, da veimaliwai tiko vata kei ira tale ga. Noda tikina. Da mai dabe, da veitalanoa. Ka na vakasama, dina ni so era sega ni vuli, me vuli torocake sara. Ia, e tiko, e levu vei keda. Era sa matua ena bula. Era dau soli vakasala vinaka. Kila ni solisoli ga soli vei ira. Me ra wasea kina, vukea tu na noda bula na veigauna. Au gadreva meu vakavinavinaka kina vei ira. Ira kece na wekada. Ra tiko mai valagi, ra tiko tale ga qo e Viti. Viti kina vakavinavinaka vakalevu na veivuke dau basika mai. Na veinanumi, na veikauwaitaki vakaveiwekani dina. Se dua ga na noda matavuvale. Vakavinavinaka kina vakalevu na matavuvale levu. Na tikina vinaka sara vakalevu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga naita Sili Lomalagi, vakavinavinaka sara yani vakalevu ena vuku ni veitalanoa momona ni mai wasea vei keimami ena siga nikua, keimami bulagoci sara ga vakalevu ena veitukutuku eso, lesu tale kina nomu tubu cake mai, nomu se cauravou lailai, ena nomu sotava na dredre, na kena saumi na nomuni curucuru, na taubale mai Nabua ki Newtown, na wili niu mai Nataloa, o na sega ni guilecava rawa. Yacova mai na gauna nikua, sa ratou tauri vola tu, ratou le tolu na nomuni gone e vale. Sa dua dina na veivakalougatataki levu, e. Vaka tale ga kina ya na nomuni wasea tiko mai na bibi ni noda raica o cei da veimaliwai vata tiko. Baleta na turaga tamata, turaga marama, tabusaka yani era, eda maliwai ira tiko, ena rawa ni tara beka na noda sasaga. Kevaka eda sega ni qarauna, rairai na nomu tatadra ena lai tabogo ka yali yani. Ia kevaka eda digitaka beka eso na noda itokani, e tautauvata beka na noda rai, ena rawa ni da na yacova na noda tatadra se noda sasaga, kevaka eda maliwai ira tiko beka eso era na veitokoni tiko, era na veivakatataki cake tiko. Sa totoka dina na nomu sasaga tiko. Dua na ka au taleitaka tale ga nikua, ena nomu tukuna tiko, au dau taleitaka na vuli. Au taleitaka na vuli. Ia sa dua dina na bolebole levu vei keimami na vakarorogo tiko nikua. So beka sa na viavia yali beka na kamusu beka na nona penikau, se sa maca beka na nona igini peni, se sa yali beka na nona joke. Rairai na gauna nikua me sa na lai laudre tale beka mai na kato, se na penikau, se na peniwai ko sa maca tu, me mai vakatawani tale, me lesu tale na sasaga kei na vuli, e? Totoka. Totoka sara ga na nomuni mai veiwasei vei keimami nikua, ena vuku i keimami kece, keda sa vakavinavinaka sara tiko yani vei kemudou na nomudou vuvale, vakauasivi na nomudou na, vakavinavinaka sara vakalevu vei koya ena nona veitokoni tiko vei kemuni ena nomudou sasaga ni bula vakabisinisi. Keimami na qai veitaratara yani vei kemuni ena vuku ni keimami na, au sara ga dua vei ira, au na via kerekere yani, vakauasivi na kena gadrevi na volai ni business plan. Au kila na nomudou veiqaravi mai Nairai sa duatani ga, e, me vaka au a tukuna tiko ya. Keitou mai Kadavu, keitou wilika na miniti, o ratou mai Namosi, o ratou wilika na aua, kemudou mai Nairai, dou wilika ga na sekoni. Totoka, totoka vakaoti. Ia, vinaka vakalevu sara, keitou sa vakamata sara tiko yani vei kemudou vakaveitamani, tou na qai veitaratara tiko. Vinaka vakalevu, ni vakacegu. Vinaka vakalevu, ni moce mada. Vinaka. Vinaka.